Iye mwẹ iye, iye mwẹ iye, ọghe mwẹ uwẹ nọ. Josiba. Iye mwẹ iye, iye mwẹ iye, ọghe mwẹ uwẹ nọ. Iye Josiba. Okoko mwẹ ne iye mwẹ, la wo wo mu mwẹ iye mwẹ. Josiba. Mwẹ iye mwẹ o, urhobi ọmwa ọmwa gha sẹ nẹ vbo. Iye Josiba. Ẹkun ne ọ biẹ ọkha ne iye mwẹ, uwẹ sẹ ne u ma na khu mwẹ nẹ sẹkpẹ. Josiba. Ẹzọghẹrẹ ne iye mwẹ o, ọ ma kue na mẹ gbe mwẹ osu. Iye Josiba. A deghẹ a ye rrie agbọn, a deghẹ a ye rrie agbọn vbe arriavbe. Josiba. Uro mwẹ nọ ye mwẹ, ọnọna nọ ni mẹ fian ye. Iye Josiba. Ẹwẹ ye mwẹ, obọ ne ọ legbe khui khian mẹ ye mwẹ. Josiba. Imi mi yo ki, imi yo ki, ime na gbe iye mwẹ wa mẹ o. Ọkhọ ne ọ mose la, sẹ obọ mẹ o. Ẹdẹ ne iye mwẹ biẹ mwẹ, ọ rhie ebe na, ọ rhie ebe na ye. Imade nọ biẹ. Ẹ gha rre vbe ẹghẹ ni. Ọ na fi baba nọkpa. Ọmọ ma gu rẹ. Ọmọ vbenian. Wait, okay, the camera, everything. Wait, Kelly, you no video this. And ọghe Igbo ba vbe na, I use it avbe ni ka rọ. A ma na Igbo bọ ni, ọ na gba wa bọ ni important. But what we are going to do now? Am I ready? A mu muẹn, ọ ye ne u mu muẹn kherhe. Ya kuọrẹ. Wa ma ta tẹ, ma ta tẹ, ma ta tẹ, wa kpa wete. Ọ ye ne ọ khian yo khian rre kere. Ọ ye u ya video ẹre yọ. Ọ ye ne u mu muẹn kere kere. Iye ne ovie, iye ne ọ ma ya mẹ vbe osẹe, iye ne ọ khua, iye ogiede, iye ne ọ rẹn vbe ya kpọ. Family language. Kelly. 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 Na. Igbe nẹ. Uki eha. Ukpo 2020. Eye wẹ ya fẹ ya na do tuọ. Wọ biẹ. Buza. Bigi. Iran na wẹ khian ne ọ wan vbe nẹ, iran na wẹ, ọ khẹke ne iran vbe do tuọ, iran vbe do ye egbe vbe ya roro wẹ. Ivbi ọmọ ọyinmwẹ ya rre emwa. Ivbi a miẹn iran gbọn ya rre emwa. Ivbi Victor ya rre emwa. Ivbi Newton ya rre emwa. Ivbi Iyore Godwin ya rre emwa. Ivbi Ẹdiguẹ rre emwa, ọmọ Roland. Ivbi ẹre ya rre emwa na. I ya gba iran yan ẹn. Kevbe wẹ ya ni rre ẹvbo ebo, iyẹ wẹ ni rre ẹvbo ebo dọ, iran ya wẹ na wẹ wẹ do. Iran wẹ, Iran wa ma ye sẹ ne u ye gaga. So, rhunmwuda ọnii, iran na wẹ, ọ vbe khẹke, u na vbe tọ ọse vbe wu ẹse nẹ. Vbene u vbe ya vbe lu ẹmwẹ agbọn wẹ ke otọ a dee hẹ. A na wẹ ọ khẹke ne u vbe kan vbe ma emọ. Ne a vbe miẹn a ta vbe ọ vbe gbe. Orhunmwu ọkpa rrọọ ne ye owa. Ẹhẹn. Iran vbe tọ sẹ wẹ. Iran tọ sẹ, iran tọ sẹ iran. Rhunmwuda te uwa hia wa tọ vbe uniẹn. And zẹ vbene I ye vbe ya vbe gu mwẹ guan. Ọ wẹ ikpẹ, ọ na tama mwẹ. U na, inu ukpo, ukpo ugiugie vbe isẹn. Wọ ye vbe yan. Ọ na ikpe ne yan. That is 104. 20 into 5, that is 100. Plus 4 years, 104. 104, wẹ yẹn ye na. So, rhunmwuda ọnii, iye do a nọ gha rẹn. Erha ne ọ biẹ erha. Okundia. Ọ biẹ erha. Wa kpobọ ye evba. Wa gha tie erha ni. Isẹ. Isẹ. Isẹ ni na ọ biẹ Okundia. Okundia ni biẹ emọ ne ọ bun. Zẹ vbene u vbe ta. Uwẹ Okundia na biẹ Isẹ. Ẹo, ọ na biẹ ọmọ. Bọghe erha. Ọ na biẹ ọmọ. Ọ na vbe biẹ ukpọnmwa. Ne ovbi ẹre Uselu. Ne u gha kha wẹ, wa tọ sẹ wẹ, so na wẹ, ma make sure ne ma tie ẹre. Ọ te sẹ eni ẹba. Eni ẹwẹ wẹ ni. Ukpọnmwa. Ukpọnmwa, deba awekhọ nẹ. Deba awekhọ nẹ, ẹhẹn, deba ide, iye die ni. Ọ na, Okundia biẹ ukpọnmwa. Okundia ni ọ biẹ Isẹ rẹ. Okundia biẹ ubiọmọ. Okundia vbe tie iye nọ, iye erha. Okay, Okundia vbe tie iye erha. Okundia na tie, a na tie ọdafẹn, Okundia na tie. A na tie Okundia. Okay. Ọ wa ma. Uwu ivbi Okundia ne ọ khuọ vbe ne ọ vbe rhie. U na wẹ irẹn vbe biẹ Imade. Biẹ Eghaghe. U na wẹ irẹn vbe biẹ Eghaghe. U na wẹ irẹn biẹ Okunmwọ. Ẹhẹn. Irẹn biẹ Ogbẹvọn. Irẹn biẹ Nabulele. Irẹn vbe biẹ Agbọnyẹ. Agbọnyẹ. Eni ya na wa ivbi Okundia. Ukpọnmwa na gha kha ban ne ọ wa ọvbiẹ ne ọ diọn vbe okhuo. Uwu irẹn biẹ Awekhọe. Uwu irẹn vbe biẹ Udegbe. Isẹ ne ọ re erha uwẹ. Isẹ ne ọ biẹ Ẹsọhẹ. Isọhẹ ne ọ biẹ Amẹnahọn ne ọ re uwẹ. Isẹ ọ vbe biẹ Sunday. Ọvbokhan rẹn ne ọ biẹlẹ ebọn na nẹ, vbe a gha tie ẹre, ne ọ biẹlẹ ni sẹ, ne ọ biẹlẹ uwa ni sẹ. Agbẹghian. Agbẹghian, ọnii eni ye uwẹ, eni erha na Isẹ. Then, ovbi ne okhuo ne ukpogie nẹ, a na vbe a tie ẹre Eghaghe. Eghaghe ni uwu irẹn biẹ Osunbọ ne ọ rre Udo. Uwu Eghaghe ni ọ vbe biẹ, ya ye kherhe kherhe rre vbọ. Alohan. Alohan. Irẹn biẹ Alohan. Irẹn biẹ Asẹ. Uwu irẹn vbe biẹ Ovbiebo. Irẹn biẹ Anini. Irẹn vbe biẹ Atuagiẹ. Eni gha gu ye. Eni gha gu ye. Eni ọkpa, ne ọ vbe dia Kenya. Igbo. Ovbi ọtiẹn. Ovbi ne okhuo ne ukpogi sẹ. Uwa na vbe a tie Okunmwọ. Okunmwọ ni ọ biẹ Ekie ne uwa. Ne ọ vbe Bakare. Wa ya viọ video na. Okunmwọ ni ọ vbe biẹ Ẹdẹraro. Okunmwọ ni uwu irẹn vbe biẹ Iroghama. Uwu Okunmwọ ni ọ vbe biẹ Ainọ. Uwu irẹn vbe biẹ Comfort. A na do la ikpia ni rrọọ, Ogbẹvọn. Ovbi Okundia vbe nọ. Ogbẹvọn na biẹ Blackie. Iran vbe biẹ ọmọ ye mwẹ sẹ. Ogbẹvọn ni, uwẹ ọ vbe biẹ nọ gu mwẹ giẹ. Uwẹ ọ vbe biẹ, a miẹn emwi ye vbe ọmọ. Iran vbe biẹ Agbọngiasẹdẹ. A na vbe a die ọghe Nabulele, Okundia, ovbi Okundia vbe nọ. Okundia ni, I mean, Nabulele ọ vbe biẹ Dizola. Iran biẹ Emikọmwa. Iran biẹ Ẹkuasẹ. Uwẹ iran vbe biẹ Lawrence. Iran vbe biẹ Ọmẹregie. Then iran biẹ Helen ne ọ mu okiekie evba. Ediagbọn ya na sinmwi Igbinosa. Igbinosa na sinmwi Ọmọrẹgbẹ. Ọmọrẹgbẹ na sinmwi Ivieva. Ekọnde Tawo. Ọnii ivbi evba kha vbe okun. Ọgbazẹ na vbe rhie okhuo ọvbehe, vbene u ya tama mwẹ. Vbe a vbe a tie ne okhuo ne ọ ba vbe rhie nọkpa. Ekurugu nọ, yes. Ekurugu ni, ivbi ẹre vbe vbo. Ọ na di. Ọ na, ọmọ nọ, ọmọ nọ. Ekurugu na biẹ evbare kẹ. Ọ na biẹ ọmọ nọ. Ọmọ nọ. Ọ na biẹ okun wa. Ya, ya ni, ẹ gha nọ. Ọmọ ọghe. Ọ na wa rẹ, odẹ ẹgbẹ ne ọ bẹ, Ọbazẹ. Iran ya na vbe sunu yi na nian. Eni ya wa vbe biẹlẹ, but a khian tin tie ya fo. Eni ya wa na gbẹn, eni ọ vbe ye Ọbazẹ. Ehia rrọọ. Iyuẹ gha gbe eghian, vbe ọ ghi biẹ uwẹ? Vbe ọ ghi biẹ uwẹ nẹ, vbe ọ ghi biẹ ẹsọ, ọ na biẹ uwẹ, ọ na biẹ Sunday nẹ. Vbe erha ghi wu ghi sẹ, de okpia vbe ne ọ ghi rọnmwẹ, ne ọ ye uwẹ a rhie ye Kuselu. Inu ọmọ ghi biẹ ne Osa iran dẹ? Igbahan biẹ nẹ. Igbahan biẹ nẹ. Eva ghi gha rrọọ. Eva ne ọ gha rrọọ ni, a na tie ọkpa. Ekhọtọ. Ekhọtọ ne ọ ni Bernard. Ne Bernard sinmwi na ru inekhui. Ivbi Osa iran dẹ iran khin. Eni ya vbe biẹlẹ, eyẹ, odobọ nọkpa. Ọghe Osa iran dẹ eni ya khin. Iyẹn, iyẹn, ọ ya. Vbe iyuẹ ghi vbe fi ya nẹ. Wẹ ma rẹn ọmọ ọdọ vbe ẹghẹ ni? Iye mwẹ. I na biẹ erha ifa. Ẹhẹn. Okay, baby. Ọna mẹ kua. Ide ye. Uwẹ ghi? I na biẹ erha ifa. Erha ifa na, mẹ, I na biẹ ha ma lele. Ẹdẹ ọmọ ne uwẹ mu vbe obọ, wa wu. Ide ye, ọ si ata na. Ya, story na ni. Ivbi ha ma lele erha ifa. Iye mwẹ na wu. Ọni vbe gualọ mu ukpogieva. Ẹhẹn. Iyuẹ na ye egbe yi. I ghi biẹ ọnii ẹrọ. It's okay. Na do biẹ ọmọ okhuo ọkpa. Ne ọ ya mwẹ ya biẹ uwẹ vbe ibola o. Ẹhẹn, ọ. Eye, I na gha ha, I na do biẹ ọmọ okhuo ọkpa. Ọmọ ni na wa wẹ. Amẹ rẹ, erha ọma gbọna. Erha ọma gbọna. Abeg, it should be audible. Yes, yes. The voice should come out. Etẹn mwẹ na do mu ohu do rhie mwẹ gha Igigola. Igigola o. Evba ni mẹ na do ha uwẹ ni ha gba. Na do bi na. Na do bi uwẹ Igigola. Kpọkpọ ikpia. Etẹn mwẹ ya koko mwẹ koko uwẹ. Igigola. Ovbi Igigola wẹ wa kẹn yan uwẹ. O mẹ ovbi ẹvbo na. Ọni, okay, ọni, ọni mẹ te vbe sinmwi. Ọni ọtẹn mwẹ te sinmwi. Ọ ke do sinmwi Victor. Victor. Okay. Victor. Victor na vbe sinmwi, ọ ke vbe sinmwi Newton. Newton. Wẹ na ye sinmwi eva. Then mẹ na ye vbe do. Sinmwi eva, vbene ọ lọghọ gha mwẹ vbe sẹ. Eva ni ma vbe mu. Una wẹ, yara gha, una bi gba wẹ eva. Ehan na rre odọ, ehan na vbe a rre edian. Vbe iyuẹ ghi ye egbe yi nẹ, iyuẹ ne ọ khua ye aro ọghe evba kha vbe okun. Okay. Gie mẹ wẹ, gie mẹ sotọ. U ma ghi gha mwẹ iye nọkhua, u ma ghi gha mwẹ erha, u ma ghi gha mwẹ iye. Evba nian i ke ẹko akpa gha dee. Let her continue from there. He struggle na more there. That is the story now. Na honey, he attack me. No, koto boy, be no. Okay. We no take story here. Avbe erha, avbe erha owa. Avbe erha, avbe ọmọ agbọn na. Lọghọ khin ma wa. Okay. Ne ọ ma gie uwa rherhe vba. Zẹvbe ọmwa dan yin kọ. Inu wa yunu kan kherhe. Iye ba mẹ do wa obọ ẹghẹ bọ. Wa koko. Ọ wẹ iye ọdẹ eva yẹn do ba. That is okhuo na, dede na, kẹkẹ vbe dede na. Zẹvbe amwẹ ọmọ. Ya ru nọ na, ru nọ na, ya koko ukpọn na mu a rrie ẹgbẹ ya ru. Ya ru. Ma na do bu uwa na. Na papa be that. Papa. Iye wi ya wi na. Ọgọ ma gun mẹ tẹ. Ọgọ nọ ya gban gbo nọ ma ya ru emwi. Ọ na gbe ikpugie ne irẹn wẹ ya koko ẹe. Iye ọdọ vbe nene ye. 20 years. 20 years. Ẹ ye ugbo, ẹ ye rhọkpa. Ẹkpo lo, uwẹ ọkpọn yọ ẹkun. Ẹ rhie ẹzẹ. So egbe wẹ na ya, ẹ ya gha iye. Wẹ sẹ. Ikpe iweva, a ya koko nọkhua. Okay, 12 years. Ọni kevbe kpa. Nọ ni vbe ya stop. Ẹ nọ. Ya sisẹ lele ọdọ, sisẹ lele ọdọ. Erriọ ọmọ wa vbe a ye o. Osanobua na ye vbe, Osanobua na ye vbe wẹ ẹse. Ọ ma rrọọ, a na miẹn wẹ ikpikpi, ẹ tọ ma te fi okhuo. Ima wẹ emwi okhuo lele ẹre ya. Wa do miẹn wẹ, edede vbene na kevbe tọ sẹ vbenian na, ẹ mwẹ ọmọ okhuo. Wa vbe rẹn wẹ emwi gba nọ mwẹ ni iran hia. Osanobua ne ọ vbe fi money nuẹn. Kẹkẹ ọvbokhan, ọvbokhan na wa koko, wa vbe a re. Wait, make the leg person there. Okay, you said more. Let's see. Vbene ọmọ wa vbe aro lele, ọ wa vbe aro wẹ na vbe ọ vbe họkọ. Ẹvbo ne u biẹ, kọmẹ, kọmẹ, eyẹ, iyẹnyẹn. U vbe le emu nian hia. Ya vbe tọ sẹ mwẹ. Davo, davo, wa gha mwẹ vbe gbọmọ, wa gha mwẹ vbe isi. Wa ghi mu lọghọ mwa. Emwi ne ọ ma, emwi ne ọ ma, wa gha sẹ gbọmọ, wa gbe. Wa gha ma wẹ, ke ye ki wu, ki ye ye, ne ọ gie ọmọ, ne ọ ma he biẹ, ọ vbe biẹ ọghẹ. Ne ẹmwẹ te ọ gha mwẹ o, ne ọ mwẹ, ọ gha vbe ma nẹ. Yọ khian ye ne iran ya ni kẹ fẹ. In Jesus' name. In Jesus' mighty name. family in Jesus' name. Our coming, our going is protected with the blood of Jesus. We will not regret today. Come on. Lari ọgbọrọkpa ni aga. Na the picture of strong paper o. Like when na 1975 abọ na. Na ọ ye owẹ ehe, adeghẹ ọ na mwẹ kene na vbe ya be wẹ vbe ẹghẹ, a miẹn ọmwa ne wa be vbe iku, u la, u ye obọ ya gu ekhọe, na ọ ye, ne u rhie erhunmwu mẹ, na wo wo. Isẹ. Isẹ. Dobọ, ovbi amẹ yan gbọn. Ẹhẹn. Uwa ma, uwa da, uwa yan. Isẹ. Emwi ne ọ ma hia, ọ gha sẹ obọ. Isẹ. Ọ ghi gbele. Isẹ. Uwa mọ. Uwa mọ. Isẹ. Emwi ne ọ ma fẹ. Make dem sit down for outside. Kelly. Wẹ ye wẹ nọ diọn okpia. Iye wa ye wẹ nọ diọn okpia. Gugẹ, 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 de tu agbera. Kelly. Carry the light go back. Now you want to run it. Edwin, Edwin, swipe. Jesus, see money everywhere. Aye, ẹ ya sẹ ẹghẹ, na, wa mu avbe igho na ya ba ẹre o. Erriọ nọ, erriọ nọ. A ma easy. A mu ya yo. Wa i die, a die obọ ni wẹ, ne ọ mẹ kẹ na muẹn. Ọsasọkpa, awuwọ wa mọ, Salamu kpa. No, wa. That was valid. Yes, valid. Look at all. Iye Enogie! Iye Enogie! Wa ru ẹse o. Osasẹ. Ovbi Ẹdiguẹ. Isẹ o. Isẹ. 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 Nọsa. Asẹ. Iye, uwẹ, iwẹ ya, iye wẹ ya ni wa rre ẹvbo ebo. Ni wa rre ẹvbo ebo, yes. Ko kpia ko kpo. Eso ye de. Elọki vbe rre emwa, Enosa rre emwa. Elọki. Elọki Enosa. Wa gbe ya. A bẹghe uwẹ aro. Elọki, vbe mwẹ ọmọ nẹ, ọ gha ma nọ. Isẹ o. Isẹ. Leave her, leave her for one person. Leave her for one person. No, man, no, yeah, never, yeah, never. They gather am. Not, just dey do am. One, one. Imọto ẹ ghi gua gbegbe, ọ gha vbe igbo wa gha vbe. Gba ya ya. That one 500, you still do that one separate. Naga. No, no fit. No easy to carry one. Naga, naga. Vbene I ta ẹre ma. Muna comot, muna comot, muna comot. Wa ru ẹse o. Wa ya be wa ru ẹse. You want change? You want change? No let am excuse, just dey gather am like that. Iran vbe tiọn ya, iran gha ku, iran gha giẹ. Uyi gha gu uwa isẹ. Iye ọ ghi gu uwa yeye, wa ne mọ. Iran vbe gba, iran vbe yan. Now, guy, come. Go bring your bag, come for inside. Oh yeah, go that side, go gather. No, leave am, make gather that side. Go that side. Go and wash your hair, baba. Okay, okay. A gha finish up nẹ ba, ya itoja. Okay, okay, okay. Ọ yore nẹ. Wẹ nọ do mu, wẹ la wẹ ne a si machine na wẹ odọ. A mu ẹre. Wẹ. Mu ẹnu gie wa ta ka, abọ wa ye wọ. Emu a mudia kẹ ne ye ẹre. Ẹhẹn, wa ya wọ kpala yan nọ. Okay. De mu a mudia, imẹ va de ne ye ẹre. Okay, wa ro dukhun. Eso ji gie. Ẹhẹn. Gie ka ṣe ke no wa ro dukhun, gie ka ne gie. Ẹhẹn. Come, come, all of una come. Una come squad. Come. Wa vbe ni wa ni vbe rre idunmwa, ọ ke wa vbe gu ima vbe arọ, wa vbe gu ima vbe gu. Ọ ye tọ ni ma gba. Isẹ o. Ọ ye dede ni o. Ẹ bẹ do. Ba ẹ nọ ye nọ yọ wa. Eke, tama wẹ. 10 years, eke. Wa ni yẹ ẹguae, wa na vbe si koko, ẹ na. Wa na wẹ, wa vbe do emwi ne ọ khẹke na ya gere, wẹ unu kpori yi ma yi, na vbe bu uwa ghọghọ. Wa na vbe ti ma ti koko, wa na rhie. Baba, wa tọ. A tọ sẹ uwa. A tọ sẹ uwa. Wa dia rhie ne egbe yi uwa. Wa dia rhie ne egbe uwa. Uwe ghọghọ, wa ghọghọ na, iye ma ye tọ o. Ewu, tọba sẹ ya ma nẹ, dia ẹdọ wẹ a wa kpa ekpa. Ma ni vbe rre emwa, Osanobua, Osanobua, ima vbe miẹn ọ ya vbe ru. Orese ma ye na wa gu ma ye. 10 years, eke. Emọ ne ọ yin imọto rre, wa rrie owa ọfogbe wa. Ne ọ vbe rrie ẹvbo ebo, ne ọ rrie ekereke, wa khian ọfogbe wa. A ye uwu ya vbe sodọ. Ike, ike, wa gbara da bu wẹ, ọ gha tu. Ẹvbo wa mwẹ na wa gha mwẹ ba. Igho wa mwẹ wa gha mwẹ ba. Ẹvbo wa mwẹ wa gha mwẹ ba. Egbe na mwẹ, ọ gha, ọ gha fo. Pass this side. Victor. Ya ya yi iran. Ya ya yi iran bọ, ma ni jẹ ki o dọ. The three three, this is one crate now. Enu ha wẹ uwẹ owiẹ u asia ẹ. Give me the bottle.